Tere! Ütitale ikkagi õiges keeles. Persinteti. Me siseneme nüüd piraadi koopasse. Ei Ketilega emmel polnud varem aimugi, millised eriti värvikad seiklused ootavad neid vahemereäärsetes riikides, kuhu eestlane tavaliselt ei reisi. Joome nüüd vähem. Ei! Põhi meelelahutus on doomino mäng. Uus seiklus Kethi emmega Balkanil alustab juba varsti. Ikka kolmes. Kaiema maailma salatuisi, salatuisi, salatuisi.